Hello guys. Kami yana uma. Nana ka. Ako sa nagkinaon hin silot. Ma. Kakaon hin silot. Saan tubig? Ubos na. Wait. Oh. Let's go. Kami. Makadi kami kay adi na an iba nagtuturo unain. Nangaraon kami didi anay. Kay adlawon na. Diri na puro panaka. Dinali-dali la niyan napuno, kapuno. Lubi. Ngani pagkuan. Nga pagtungin oras, napuno na, nasaka. Nga pagtungin oras. Adi, adi na kay nag-iinughaw na an igriba. Sigurado na niya, luto na. Pagkaon didi namon. Di kami maaram kun ano an kuan. Kun ano sira. Pirintahon niya na kun ano sira. Kaapuran ako isa. Ay, din. Dagalit dida. Ito na, anak bado ni bayaan. Nahulog ak bado. Anay ko. Nagrugo-dugo na. Huh, fatal. Ayan, guys, di nagtuturoon na. Pero na, nasa kaya na? Ha? Pero. 13 pala. Yan, paragtuon. Kakalo. Paragto. Kakalo. 7. Arin 13, 30 na. Ano yan, napulo na. Nag na. Alas 11 na kami dumating. Nakara kami. Dili ta ti palugsong, pasiringan ni. Oo. Amo ka tag kinuro, wala. Adi, adi, mada didi. Tataw, tataw. Adto. Tataw, it. Ay, may kuan. Tamoy. Bugoy. Oh, ni bugoy. Adi, tira. Adto ma didto. Nga nakadama. Nakay tira. Pa ma din panarakan. Adto. Mana ka mga di? Bugoy tira. Ngay, maka mga di. Ay, pan, nga di pan bata, ano? Mana ito nina? Ha? Karon na kami, tumay doon. Do. Na, tuturoon na. Paragtuon na, ho. Ikaw kang pagkarni.